Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со Халидов Бауди ву, Тевзанара вахархо. ХӀинца хӀара суна хьалха волчу, кхуьнан хӀусамехь ву со дона. ХӀокхо ша вовзуьйтур ву, фамили, цӀе, ден цӀе иштта. Фамили, цӀе, ден цӀе иштта алал. Ахь. Фамили сан Акмурзаев ю, цӀе Ваха ю. Ден цӀе Бетар хилла, Петрович аьлла яздина. Вина январь 1938 год рождения вина. Мичахь вина? Охс. Юьртахь Тевзанахь вина. Тевзанахь вина? Тевзанахь вина. Вина. ТӀаккха ахь да эли, нен цӀе ала, вежарий, йижарий цӀераш ша хьан дагабогӀуш берш. Нен цӀе? Ден цӀе ас ма бахара Бетар хилла, нен цӀе Сайбат хилла. Вежарий, йижарий? ЦӀера ша Махкатера а ю. Сайбат Махкатера хилла. Махкатера хилла. ТӀаккха йижарий, вежарий? Цуьнан ваша Казахстанехь дӀакхелхина. ЦӀе? ЦӀе яккхал? Сайбат. Шемил. Вешин цӀе, Шемил. Шемил хилла. ДӀакхелхина, хӀа? ХӀинца хьайн вежарий, йижарий цӀе яккхал? Тхан йижарий хилла ца хилла. Тхо кхо кӀант хилла, кхо ваша. Амади, Соя, тӀаккха Казахстанехь тхойшинна юккъерниг Султан бохуш, и дӀакхелхира Казахстанехь. Аха. Тхо кхоъ бен ваша хилла ца хилла. Дала де, божеша. Цул хьалха хилам хилла. ХӀа. ЦӀераш олуш хилла? Йиш хилла, ЦӀе яккха? Жимчохь, мила хилла ха, Жимчохь. Ца, цӀераш дон даг ца йо? ДӀакхелхина. Да, цӀераш даг ца йо, ца йо? Ца йо. Дика ду тӀаккха дон. Ца йо. Ваха. ХӀинца хьалха дона, вай олу-кх дона, вай баккхийнаш дон, Сибрех дӀабигале, зама ю вай билгалйоккхуш дона. ХӀо юьртахь дона, и баккхийнаш Ӏачу хенахь, хьуна мичахь хилла шу дона, юьртахь дона, меттиг хӀинца йолчу хьокха тӀехь хиллий шу эвла тӀехь, мичахь хилла, шу латта хӀусам мичахь хилла? ДӀадохадаллий дона, шу Ӏаш йолу меттиг мичахь хилла, хӀинца йолуш хьокха йолччохь хиллий? ДӀадохадаллий. ХӀара Джанаев Мухьаммад воккха стаг, Дала гечдойла. Мухьаммад. Эцу царна юххехь хилла, хӀинца а ду тхан цӀенош. Эцу хӀинца долччохь цигахь хилла, хиллий? Султан волчохь. Ва, да, хилла. Цигахь хилла. Хилла. ТӀаккха хьан да Бетар воцург деваша хиллий шуна уллехь? Де. Девежарий пхи-ялх хилла. ЦӀераш дагайогӀу хьуна? ЦӀераш дагайогӀу. Алал? Зага хилла. ТӀаккха ЗагаевгӀар бу-кх уьш? Загаев, Зага. Уьш АгмурзаевгӀар ма бу? АгмирзаевгӀар. Дела дона, цхьаболчеран ден де цӀе, вукхун де цӀе, фамили хилла. Язина фамили. Зага хилла, тӀаккха Айсолт хилла, Пок хилла, юха Сардал-Хьаьжа уггар жимахволу деваша хилла, иза тӀам тӀехь дӀавайна. Муьлхачу тӀам тӀехь? ХӀара герман тӀам тӀехь дӀавайна. 41-гӀий, 45-гӀий тӀам тӀехь дӀавайна? ЦӀе яккхал дона юха а. Оцу тӀам тӀехь вайначун цӀе яккха а юха а. Германский тӀом бу-кх иза. 41-й. Хьан девешин цӀе, цигахь тӀам тӀехь хиллачун цӀе яккха а, цӀе, девешин цӀе яккха а. И Сардал-Хьаьжа хилла. Сардал-Хьаьжа хилла, хӀа. Сардал-Хьаьжа. ХӀа. И дӀавайна оцу тӀам тӀехь. ДӀавайна, хӀа, дӀавайна. Ас хьалха ца яьккхина цуьнан цӀе, хаьа суна. Яккха-м яьккхина, делахь со дика ца кхийтира цунна дона. Дика ду, и девежарий хилла хили. Дейжарий хиллий хьан? Дейжарий ца хилла, хӀара ваьлла ца хилла. Ца хилла, хӀа. Дика ду, ваха. Дейжарий. Дера хилла. Дейжарий. ЦӀе яккхал тӀаккха. Наврузбаев Эдилан нана. ХӀокхунна ма хаьа, там барин суна сиха велча дага ца йо. И дейша хилла? Хоттун вишахь, Хумаидов гӀаьргахь. Бесирт бохуш. Бесирт хилла? Дейша хилла. ХӀа, хилла. Кхоъ хилла дейша. Хилла. КхоалгӀачун цӀе дага ца йо? Навурехь тхан ши чой уьш берш дӀакхелхина хӀинца. Эдири, Эдир хилла воккхаверг оцу герман тӀам тӀехь хилла. Суна евзаш кхоъ хилла дейша. Хилла. Хьажан цӀераш. ХӀокхунна дага йогӀур яра шайн. ХӀа, мегар ду да, иза хуур ду вай. ХӀа. Дешичой. Дешичой? Дешичой. ХӀара уггар воккхаверг Висарг хилла. ХӀа. ТӀаккха цуьнан ваша ХӀарон. ХӀарон, хӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха эс буьйш волу Хумаидов вара. ХӀинца Бану бохуш ву гӀала Ӏаш. ХӀа. Цуьнан хӀусамда хӀинца цхьа кхо шо хьалха дӀакхелхина, Шаруди бохуш. ХӀа. Иза сан шича хилла. ТӀаккха важа аса цӀа яьккхина тӀам тӀехь хилларг Эдири. Сардал Эдири? Уьш. ХӀа. Иза деш, сан шича хилла. ХӀа. Дика ду да, Ваха, хӀинца и баккхийчара дуна, шу хӀинца масала дуна, нижлой ду дуй? Ага. Нижлой ду шу дуй? Тайпан, тайпа, нижлой. Да, тайпан, тӀаккха и, нижлой ду. ХӀо вай юьрта муьлхачу хенахь баьхкина иштта, шо хуур дац, иштта юккъерчу хьесапехь, баккхийчара мичара муха, мичара баьхкина, муха баьхкина, муьлхачу хенахь баьхкина, цуьнан дерг хӀума а дийцарий дуна, хьан дас а, баккхийчара а, шуьнчара? Дас дуьйцуш хезна суна тӀаккха Ӏиналдехьа, Дешичой НагайгӀар ГӀирмас дуьйцуш дукхах дерг. Нижлара хьадевлла ду бара. Нижла. АхӀа. Нижла. Ну, тӀаккха-м дуна, Ӏаббаз вахьа дуна, Киназ вахьа, Миназ вахьа, ну. Уьш Дешичой бу, Дешичой, Ӏаббаз, Миназ, Киназ Дешичой бу. Важа дуна, Дешич ду, хӀара а вахьа дуна, мила вара иза, да, воккха, оцу ГӀирми да, иза а вахьа тӀаккха. А? ГӀирми да вуй, иза а ву дуна. Леча вара. Леча, Леча. Дадин шича вара иза. Иштта. Цуьнца йиселлера. Леча, хӀа. Леча, Киназ, Миназ. Ӏаббаз. Ӏаббаз, хӀа. Иштта. Уьш Дешичой. Иштта Нижлара хьадевлла олура, тӀаккха масала да хилла хаьа суна, воьалгӀа хилла, пхоьалгӀа хилла хьалхара, Дург бохуш, Дургийн юрт ю боху оцу Нижлахь, иштта вай цо йиллайтина, иштта жимо юрт яра бохуш, хӀара тӀом болуш хезна-кх суна цигахь хьалабахана. ХӀа, Дурги, и шу дуна, Дурги некъе юкъадогӀуш ду, Дурги хьалхара ву, Дурги ву. Дурги некъара ду, Дурги некъе ду, иштта шу дӀаяздина ду вай ду. ХӀинца хьалха дуна, Ваха, хьо дуна, вай баккхийнаш 1944-чохь дӀадохадале, дӀадохадале. Хьо 6 шо иштта кхочуш кӀант хилла, хиллий схьадийцарехь? ДӀадохадале иштта 6 шой, ах шой хилла. ХӀаъ. Дага а догӀу суна. Хьо 38-й годера хилча, иштта хуьлу-кх хьо, хуьлий? 38-й годера ву, бохурий ахьа? Вот 1938 годера. ХӀинца хьуна оцу жимачу хенахь хьо юьртахь долу хьал, гергарлонан юкъахь, вуьшта а, хьайнаш, хьан чуьрнаш ду. Юьртахь Ӏийна а ца Ӏаш, кхин мичахь Ӏаш бара уьш ду, хӀун лелош бара уьш ду? Бежана лелош хилла хир ду, уста, говраш мичахь Ӏара уьш, отаршкахь бара я бацара, цуьнан дерг хӀун хаьа хьуна, Ваха? Дохадале, бакъдерг дийцича, оцу гергарчу наха дерг ца хаьа, дохадале хилларг. Хьайн чуьра доьзал буй, да, нана, ден да велахь а дуна, уллернаш дуна. Уьш мичахь Ӏаш бара, юьртахь хӀусам хиллий хаьа массарна а хьуна, тӀаккха отаршкахь Ӏарий уьш цхьанхьа, ламанца хӀума а хиларий церан? Суна хетарг хӀокху юьртахь Ӏийнарш берш. Ӏийна хир бу, ну, юьртахь Ӏа Ӏаш, отаршкахь Ӏаш ма хилла дуна, дуккха адам вай юьртахь. Отаршкахь, отаршкахь, вай дӀанехьара, Машта хаьа дӀанехьара. До, хотни йолчу ара Машта хуьйцу я? Эццахь доккха ирзо долуш. И ирзо НогӀин ирзо хилла, НогӀа. НагайгӀар бац? Сан элира даден шиш. Нагаев. Вай дас елара ирзо цара хьа а делла. Юха тӀаьхьа дадас дӀа а делира. НогӀин ирзо олуш. ХӀокхара вайн ду бохуш цхьаболчара, дац, дац. Иштта НогӀи хилла ду. Цо шега леладайтина. Вай хӀинца цӀа даьхкича а Сибрехара иштта дӀаса а вохуш. Вуьшта, вай дӀадохадале дерг, гергарчу нахе дерг, оцу лулахь хаьа суна вай ЗагаевгӀар, Зага вац? Во, во, во. Церан висарг, и Ӏаьрба йоза а Ӏамош цхьана ун тӀе дӀа а яздина висарг сан шишо. Иштта. И цӀа а дагадогӀу суна, тӀаккха и полкара эцу лакха, вайн кечлуш лакха, эццига хьала а воьдуш, и дагадогӀу суна. Оцу вайн кешнаш хьалха хилла долу кешнаш, цигахь гондахь керта заьӀаре йина яра. Иштта серий юьйцина, серий юьйцина, заьӀаре йина. Ас хьалавоьдий, и цхьа этта маьркӀаж лахьо боху. Оцу кертара хьалаваьлла со, хӀетахь сан пхьарс чуьра а баьлла. Вахкхетта хир ву хьо. ТӀаккха вайн дейша бесиртехнаш хоттийчара. Аса суна и цхьа пийсаш йина пхьарс дӀа а боьхуш, иштта и дагадогӀу суна. ХӀара и кхо-диъ цӀа дагадогӀу. Ткъа и хоттанчохь, и ахь юьйцучу дейша дона, и хӀума чуьра яьлча а, кагъелча а, и хууш говза яра и? Говзалла йолуш яра и иштта? Цуьнан хӀусамда, цуьнан хӀусамда хилла-кх. ХӀусамден цӀе дагайогӀу цуьнан? ХӀокхунна йогӀур яра, суна дага ца йогӀу. ТӀаккха иштта говза стаг дона, цуьнан цӀе яьккхича дона, иза а хиъча дика ду дона. ХӀара хьан йогӀуш елахьара. ХӀан, дика ду тӀаккха дона. ХӀан, хӀинца хьалха, хӀинца чуьрнаш хьан уьйцур вай, хьан да а, нана а дона. Уьш дона юьртахь хӀун деш бара, балхахь бара, белхаш беш-м хилла хир бу. ТӀаккха хӀинца Бетир цхьанхьа балхахь варий дӀадохадалле? Делахь, балхахь хилар дуьйцуш хилла суна. Дулаев Хьамза вац? Ва вара, Дулаев Хьамза, оцу хенахь мила хилла, оцу, юьртда вара боху. Юьртда вара боху. ХӀара вайн дада цуьнан заместитель вара боху. ТӀаккха сельсоветехь болх беш хилла-кх уьш? Сельсоветехь цхьа зам хилла. Бина. И дагадогӀу. ДӀадохалц бина цара белхаш. Дуьйцуш дагадогӀу хӀинца. Вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа. Иштта. Кхин нанас болх бина хир бац. Нанас болх бина хир бу дона, латта а лелийна хир ду, ардаш лелош хир ду. Асарш деш хилла хир ду, ара лакха ду, и ардаш шу ма хилла хир ма ду дона, юьртахь дона. Кертахь беш йоцург хир ма хилла вайн нехан дона, лелош меттигаш. И дина даг ца догӀу суна, мичахь болх бина дац. И да вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа дуьйцуш. И хезна-кх суна Дулаев Хьамза. Зам дона, юьртда дона, цуьнан гӀонча хилла аьлла. ТӀаккха хӀинца хьала оцу хенахь, ваха оцу хенахь дона хӀинца, и шух дона, до цхьацца халкъ гӀаттамаш болчу хенахь, тӀемаш болчу хенахь дона, паччахь Ӏедална дуьхьал тӀемаш латточу хенахь, шу дона Дурги некъех цхьа а вахана тӀам тӀехь Ӏех хилла олуш, хезий хьуна масала дона. Хьалахь, дуьххьара Шайх Мансур дона гӀаттам хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа дона, хӀара дона, Шемил хилла, юха Ӏалбик-Хьаьжа хилла, юха дона революци тӀеена, немцо тӀом хилла, тӀаккха адамаш дона, доха а деш дона, репрессировать олу-кх, иштта дина оцу агӀор юкъахь дакъа лоцуш шух цхьанний цхьа а хиллий масала дона? Шу Оцу герман тӀам тӀехь 41-й, 44-й ду-кх вай? 45-й. ТӀаккха тӀам тӀехь хилла дада Ахмадов Бач, Дала гечдойла, и ши цхьаьний хилла, Украинский фронтехь хилла и шиъ. Бетир дона тӀам тӀехь хилла хиллий? Хилла украинский, Украинехь тӀам тӀехь хилла. Иза Бажу цхьаьний хилла и шиъ. ТӀам тӀе дона, нахчий цхьаццаберш дона, 41-й годехь буьгуш хилла, юьш берш 42-й годехь хилла, цхьаццаберш 39-й годехь арме баханчуьра тӀе бахана бу, юха шу да муьлхачу хенахь вахана олура тӀам тӀе, муьлхачу шарахь вахана олура, шу да муьлхачу шарахь тӀам тӀе вахана олура? ТӀом дӀаболабелча бигна тара. 41-й год хир ду-кх тӀаккха, 41-й. Украинехь, и меттехь, цигара юха хьавена олуш дуьйцуш хезна-кх суна. Бачо хӀара вайниг цӀа вена, аьлла. ТӀом чекхбаьлча веана и цӀа шу да дона, Бетир, я дона, я чов йина, я цӀа ваийтина, я хӀун дина цунна? Човнаш йина а дер дац, вай бехке ду, иштта, вуьшта. Не, 44 шарахь иза массо а дона тӀам тӀера хьабаьхна, дӀабохийна. Иштта хьаваьккхина бора. Я, эццара вай нахчий цара бех бина, тӀом бахьана. Эццара хьавена кхайши. Выселять деш, дӀабохочу хене хьабаьхна. Хьабаьхна. ТӀаккха юха цигара хьаваьккхинчул тӀаьхьа дона, вай нах дона, оцу Сибрех, Казахстане дӀабигале, хӀо юьрта хьакхаьччий дона, Бетир? ХӀокху юьрта хьакхаьчча, дера кхаьчча. ТӀаккха дӀадохочу хене шу цхьаьний дӀадохийний? А, цхьаьний. Цхьаьний дохийний шу тӀаккха? Цхьаьний дӀадохийна. Цхьаьний дӀадохийна. ТӀаккха хӀинца дӀадохадалле хьалха цуьнан дика хьуна ца хаьа, масала, хӀинца и ахь ма-аллара. ТӀаккха шу дӀадохар сурт дагахь дуй хьуна? Шу муха дохийра, мичахь гулдира шу дона? Дера дагадогӀу суна. ХӀара вайн Касуев Сайд-Сема, Дала гечдойла, и метте оццу сонахь вай школехь йоккха майда яра цигахь, эцу майдан дӀа а гулдина. ХӀаъ. Цигара дӀадигира, яккхий машенаш схьа а яьккхина, диллина ло дара, ХӀаъ. шийла а яра. ХӀаъ. Дукха лекха ло дацара, дагадогӀу суна. Иштта. Оцу майданара дӀадигира-кх. Дигира. А шу тӀаккха дона, оцу майдара дӀа а дигина, машенаш тӀе а ховшийна, гӀала дигира шу, мича дигира шу? ГӀала дӀадигира. А гӀалара дӀадона, поезд тӀе а ховшийна шу дӀадуьгучу хенахь, хьуна хьайна уллехь, хьайн уллера чуьра да, нана, йижарий уьш боцург, кхин юьртара дона уллехь дагабогӀий хьуна цига дӀабуьгуш шайн вагон чохь? Вагон тӀе дӀадуьгуш дагадогӀу суна, вагон тӀе а доьттира, вай тхан семья оцу вагон тӀехь цхьаъ яра, масала, ЗагагӀар, ВисаргӀар, уьш бацара юххехь. А кхин барий, уьш боцурш кхин барий шуьца вагон чохь, кхин хилла хир ма бу хьуна, дагабогӀий хьуна? Юьртахь берш хӀара вала тхьа дага ца вогӀу. Дага ца вогӀу? Дага ца вогӀу. Оцу тӀе боьттина хӀара вайнаш бе, оцу чохь берш. ТӀаккха Шелан район эр ду-кх вай, Белхта эвла яц? ХӀаъ, хӀаъ. Белхта юрт. ХӀаъ. Цигара цхьа семья, ЗакаевгӀар Махьми, Чопи бохуш, и семья уже Казахстане дӀакхаьчча, уьш цхьаьна оцу тӀехь, вагон тӀехь ца бевзира, дӀакхаьчча бевзира. ХӀаъ, шух кхийтира цига уьш, кхийтирий? Цхьа 15, 20 семья. Шу вовшах кхийтира дона, дӀакхаьччул тӀаьхьа дона, ахь буьйцуш берш дона, цхьаьний? Вайн гергарнаш цхьа а ца кхетта. А ца кхетта, и ахь буьйцуш берш кхечанхьа шу хьакхийтира, цхьаьний Ӏийра шу? Элсинжар нах бара. ЦӀераш ян дагадогӀу? Элсинжар Чумаков Увайс вара воккха саг. ХӀаъ. Дала гечдойла. Маштаков Увайс, Маштаков Увайс вара. Малсагов вара. ХӀаъ. Малсагов нана, Тесажар бара. ХӀаъ. ТӀаккха я са яьккхина волу Закаев Чопа Махьма Белхта эвлара. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Хиллера уьш. ХӀаъ. ТӀаккха иштта, ригахой, цигахь цхьаьна Ӏийра тхо, Найни Хьадид бохуш Заки-юьртара хиллера уьш. ХӀаъ. Иштта цигахь 15, 20 семья кхин дукха бацара тхан юьртахь. Тукмансай бохуш юрт яра. А район хӀун яра шу? Район, Ключевой район яра. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь цара Олгинский? 30 шарахь, 30 шо хьалха Олгинский район. Олгинский район, Ключевой район, Актюбинской области. Актюбинской области яра, хьалха Ключевой район алара. Оцу юьртан цӀе яккхахь шаьш Ӏийна юрт. Цигара цӀа дирзинчул тӀаьхьа тиллина Олгинский район аьлла. Со оцара вина ву, оцу ахь цӀе яьккхинчу юьртан цӀе алахь дона, шу Ӏийна йолу. Тхо Ӏийна юрт. Оцу 44-й годехь тхо 59-ехь цӀа даьхкина, цу юьртан цӀе Тукмансай яра. Тукмансай яра. Оцу юьртан уллехь хӀун ярташ яра дона? Цу юххехь станция Тукмансай яра. ХӀа, станция Тукмансай яра. 6 метр кхин. Оцу уллехь дона Голубиновка, Ивановка, тӀаккха Богословка, уьш ярий оцу уллехь? Богословка Алган гена йоцуш яра. Восток бохуш тхан центр яра. Оцу совхоз «Пролетарий» олура, юрт Восток яра. И центр яра. ХӀинца цӀе яьккхина Богословка, оцу Алга воьжна тхо, Алга тхан юьртан Тукмансайра дӀа 60 километр ю олура. ГӀаш долхура цига дӀа. Даккхийра хилла уже гӀаш. А оцу станция Тукмансайра дуьхьал говр салаш, трактор салаш алина, тхо тӀе а доьттина оцу Тукмансай юьрта дӀадигира. ДӀадигира шуна. ТӀаккха тхо шу барак шу размещать йира. Дукха еха барак яра, хӀара вайн ферма муха еха, иштта еха. И баракаш лаьррина йина яра и дона, я дона, цхьа кхечу хӀуманна яра и баракаш? Муха хӀун дара хаза, вай цига ДогӀа аьлла йина бу хӀара иштта вовшаш шаза. Бух тесна, яхалла бух тесна. Ча дара. Ча дара. ТӀаккха иштта оцу чохь пеш яра. Цхьаъ-шиъ пеш яра оцу чохь. Иштта йохъеш хӀума дора. Оцу юьртара дӀа 3 километр яра и барак. 3 километр яра. ТӀаккха юург хӀума оцу тукмансехь хьан йора хаьа суна юург. Делан денна чорпа, иштта цхьа кусок бепиг, и хӀума хьалайодара нанас, дас, доьдий хьаяхьара. 3 километр дӀадаха дезара. Дукха шийла Ӏай дара иза. А тӀаккха шу дона, ахь элира-кх, колхоз «Пролетарий» бора? Совхоз «Пролетарий» яра. Совхоз «Пролетарий». Яра. А центр цуьнан оцу йолу меттиг юрт Восток алара. Восток яра. Село Восток. ТӀаккха шу дӀадаханчул тӀаьхьа дона, иштта шуна юкъахь дона, я дона, шуна уллера дона, баларш хилирий дона, белла дӀабоьхкирий, хӀун хилира, муха хьал дара шун дуьхьенца дӀадаханарг? ДӀадахана юьхь хало хилла хир ду. Баракан гена йоцуш, цхьа иштта возвышенность яра лекха. Иштта лам санна лекха ву. Возвышенность яра, лам бацара. Оцу метте, оцу буьхьехь дӀабохкара олу нах. Цигахь кешнаш дар дарий? Кешнаш дара. Хьалхо дуьйна дара или шу дӀадигинчул тӀаьхьа долийна дара уьш? Хьалхо дуьйна дара и кешнаш. ТӀаккха шу дона, хьуна дагахь дона, шух цхьа а дона, я шуна нахчех цхьа а велла дӀавуллуш дона, дагадогӀу хӀумма а? Цхьа а нах дӀабухкуш дага ца догӀу суна, тхайн жимахволу ваша, суна а Амадина юккъерниг вац, Султан бохуш. Султан бохуш. И цигахь валар, и цара дӀаволлар дагадогӀу. Вуьшта. Масала, эр вуй, дӀахьуш. ТӀаьхьо бен. И Ӏа дӀа а даьлла, и 44-й год дӀа а яьлла, бӀаьста. ТӀаккха и кеш дуй хууш, оцу кеш тӀехула дӀа а доьлхий иштта. Цхьана поле дӀа а доьлхура уже. Бевзаш, казак бераш нисделлера. Иштта. Дала декъал болуш белларш дона. Дукха чӀогӀа шийла ю, олар хазне сан шийла, и каш даккха а ца луш. КӀоргал дуй? Цхьа варз тоьхчий, лом тоьхчий, каш даккха ца ло алар, оццул гӀорайна долура латта баккхийчу наха. И дона, хилла и дона, и Актюбинская область, вуно чӀогӀа шийла меттигаш яра боху дона. Даамал доцуш наха дона и, ахьа ма-баххара дона и, латта дона, ахка ца луш, оцу лайла дӀатеӀийна и дона декъий, бӀаьста ма яьллинехь дона, и декъий гучуйдуьллуш меттигаш хуьлура боху. Иштта хала меттигаш. ЖӀаьлеша, берзоша. Хала хилла. ТӀаккха дика ду, ваха, жимма атто хилла дона юха, белхаш хӀума, хӀун белхаш бора шу баккхийчара цигахь ду, хьо уже жима хилла хьо дона, 6 шо дона долуш. Оцу шарахь ур-атталла охун деш, цигахь хилар юха, барановать деш, олу дисковать деш, юха ялта дуьсуш, селкаш тӀе хаа вужар, селкаш тӀехь. ХӀун ялта дара цара дуьсуш дерг дона? Дуьсуш дерг Ӏаьржа кӀа а дара, кӀайн кӀа а дара, дара, мукх бара, бара, борц бара, просо олу борц. Иштта и де тайпана ялта дагадогӀу суна дуьсуш дара. ТӀаккха дона оцу совхозехь дона даьхни хӀума дарий шу? Даьхни. Животноводческий йоцуш вуьшта дона яра и дона? Вист ду олар даьхни. До чабанаш болуш, скот. До шайн точкашкахь хилла хир ду-кх? 9 километр, 15 километр юьстах ду бара. ЦӀераш ца хаьа суна оцу точканийн. Хуур дац. УьстагӀий, бежнаш ду олар цигахь. Юьрта чохь яра хьелий долуш. Божал дара цхьаъ, юьрта чохь дара. Иштта цигахь 47-й годехь со первый классе вахана. Дицал дона, тӀаккха хьехархо дона, мила вара хьуна дагавогӀий дона, тӀаккха шу нахчий бераш мел дара шу дона, казахи бераш санна доьшуш дара шу, хӀун дора? Казахи бераш дара, тхо нахчийнаш дара цхьаьна. Ийна дара? Ийна дарий шу, ийна дара? Жимачу яра, жима класс яра. Яра, яра, юьртахь. Юрт жима яра, тӀаккха бераш. 10-15, 20 хир дацара бер бакъдерг. Юьхьанца цхьа учитель казах вара, суна цуьнан цӀе, фамилия дага ца йогӀу. ТӀаккха? Уже кхуно кхоалгӀачу классехь, йоьалгӀачу класс хьалаваьлча, немцо вара учитель. Шванберг бохуш фамили яра цуьнан, Шванберг. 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 ЧӀогӀа дика учитель вара. Иштта. Иза а дона Нахчийстанна вохийна валийна варий те? Уьш бохийна балийна тера дара. 41-чу шарахь бохийна балийна, вайнаш 44-чу шарахь. Церан дера цигахь пхи-ялх сов семья яра цигахь. Яра. Яра немцой. Михел бохуш фамили йолуш берш бара. Грингаген бохуш, Август вара иза воккха саг. Грингаген Август. Цуьнан кӀант вара Фёдор бохуш. Сан чӀогӀа доттагӀа вара, тхо ши почти цхьа ши ровесник вара. Иштта, и Грингаген Август даьхни лор ву олура. Даьхни лор. И церан, уьш ворхӀ-бархӀ бен цӀа дацара немцой. Вайн нахчашца цхьаьна Ӏаш бара уьш. Бара. Хил дехьа казахаш бара, а хил сехьа тхо нахчий. Немцошца шуьца цхьаьна. Короче, спецпереселенцаш цхьаьна агӀо хилла, вуьш дона дехьа агӀо хилла. Иштта шу декъна хилла-кх дона. Немцой, тхо нахчий цхьаьна агӀор дара. Жимо 20 сов делахь кхин цӀа хир дацара. ТӀаккха важа казахашна 30, 40 цӀа хир дара. Иштта. ТӀаккха дона хьо хӀинца доьшуш волчу хенахь нахчий дона бераш дарий хьоьца доьшуш дона, цӀе яккха а дона, ала а? И нахчий бераш, и цхьаъ дага вогӀу суна. Кхин дара моьттуш ма вац хьуна, и Закаев, Закаевс белхатуьйра. А, тера. Чоп бохуш. Чоп бохуш. Тхош цхьаьна доьшуш вара. Дика ду, оцу юьртахь маца класс яьккхира аша дона? Цу юьртахь йиъ класс бен яцара. Яцара. Йиъ класс яьккхича, тӀаккха оцу Алга деша вахара со, Алгахь. Хьо воцург кхин бахарий юьртара дона? Оцу юьртара и Чопа а вахара. Вахара. Деша а ца делла, и юха ваийтира. Ваийтира. ДӀаваьккхира школера. Юха ваийтира. Со оцу вайн хӀара гергара нах Мамаев Мухьаммад. Мухьаммад, Мавлид. ХӀета Ӏада олура, Ӏабдул-Хьаьжа Дала гечдойла царна. Хьани, уьш. Хьани, Хьани. Цига дӀанисвира. Цига вахара, да-нана хьалха лаьцна ма хиллий сан. Муьлхачу хенахь лаьцна хилла уьш? 46-й, 7-й годехь нана лецира, тхо кхатара лахьа йина, жагӀанца лахьа йина, ялх-ворхӀ бархӀ. И деш дара цара дона, и лахьийча дона чу вуьллуш вара. Иштта шо тоьхна дӀаяхийтира. Яхийтира. Нана. ТӀаккха цо мел хан яьккхира? Церан иштта ши шой, ах шой, кхо шой герга яьккхира. ТӀаккха дас, да чу йоьллина, цо мел хан яьккхира? Нана цӀа яле, юха да лецира. Да лецира. Цигахь управляющий алара цара, бригадир олу. Оцо Ӏеха а вина, цхьа бистарг волуш вара дерг ван дӀа аннаш тоьхна. Оцу тӀехь ялта цу кха тӀехь даьккхина долу кӀа. Юьрта хьадахьара. Оцо Ӏеха а вина, и варда, и меттехь лаьтта охьа а ясна оцу кха тӀехь, тӀе ча а тесна. Юха шолгӀачу хоржу дийнахь мотт тоьхна, хӀокхо иштта кӀа лачкъийна аьлла. 25 шо тоьхна дада дӀавахийтира. ТӀе Ӏедил далийна чу веллина. 25 шо тоьхна. ТӀаккха? И дӀавахча, оцу юкъе нана лаьций, да лаьций, ши-кхо шо дуьйлира. ТӀаккха нана помилование язйина, кехат язйина. Иштта нана ши шой, ах шой, кхо шой гагги даьккхира. ЦӀа яйтира. ЦӀа яйтира. ТӀаккха и цӀа ечу, и гергара нах буй, хӀара вайн юьртахой буй, хьаьнгара буй аьлла. ТӀаккха цо вигна со цига. Пятый классе дӀа. Алге. Алгахь, Алгахь яра. Алгахь. ВорхӀ класс яьккхина. Основной алара хӀетахь ворхӀ класс. ХӀинца девятый муха ю? ХӀетахь ворхӀ класс яра. И ворхӀ класс яьккхина, тӀаккха со вайн цӀа хьавеара, уже 17, 18 шо кхочуш, уже балха гӀо олара, управляющий вуй, масала, бригадир, управляющий. Тхан семья чӀогӀа дукха езара царна. Дисциплина йолуш, дисциплина йолий. ТӀаккха баьсса ма яьллехь, со учётчик ферме вахийтара, даьхни ферме. ТӀаккха Посевной кампани учёташка вахийтара. Ага, ага. Каникулаш ма еллинехь балха гӀолахь а волий. Иштта. Юха оцу управляющис одногодичный школа, руководящий кадр волуш. Цига вахийтира со деша. И чекхъяьккхира. И чекхъяьккхира. 50. Алгахь яьккхира дон. Ага. Тимир волуш цхьа район яра, город Тимир алара цунах. Ах, муьлхачу шарахь яьккхира бу, а? Ключевой район чу. А муьлхачу шарахь яьккхира? Делахь, 58-й яьккхира ма шуьца. О, нах, 58-й дац. 54-й яьккхира. И годичный школа. Юха цигахь суна техникум евзира. Техникум, Актюбинский зооветеринарный техникум бохуш. Оцу Тимирехь яра и техникум. Трёхгодичный. ТӀаккха и техникум евзина, цу техникуме поступать йира ас заочно. Заочно поступать дина, февралехь 1959 годехь чекхъяьккхира. Чекхъяьккхира. 54-й, начало пятый дара поступать йира. Шен кхаа шарахь, эха шарахь дийшира-кх. И 59 чекхъяьккхира, и чекх ма яьллинехь, пхеа баттахь оцу юьртахь болх беш, тайп-тайпана болх. По специальности болх бина-кх? Специальность младший зоотехник. А, да, всё равно чекхъяьккхира. Младший зоотехник. По специальности болх бина. Юха со Актюбинске вара. ХӀетахь областное управление сельского хозяйства алара. Вайн кхузахь муха хуьлу управление сельского хозяйства, да, Веданахь? Е, да. Управление Актюбинск, сайн диплом яц. Оцу Актюбинск областехь. Юха цигахь Новороссийск волуш район яра. Юрт, йоккха юрт яра, йоккха район яра. Оцу Новороссийск районе младший зоотехник бен ваша, главный зоотехник, инкубаторный птицеводческий станци вахийтира со. Маьлхий вара сан шофер машен, бобик ара, пятиместный машина. Иштта дуьххьара тхуна разрешение елча вай цӀа дахка, и техникумехь доьшуш волуш цунна цӀа ца даьхкира тхо. Хьо деш валаза волуш? Деш валаза волуш. Юха феврале 59 года ма-аллара деш велира. ТӀаккха оцу Тимирехь главный зоотехник нисса цхьана баттахь болх би. Юха суна, со хӀетахь гостиницехь устроить винера, директоро, инкубаторный птицеводческий станци директоро. Юха суна квартира а елла, буьйсанна со, иза сан шофер, Маьлхий вара шофер. Да Мохьер яра цигахь, цигахь Мохьер белхало вара иза коьрта. Тхо шуьйранна цӀа веара, мотт-гӀайба дахь суна. ЦӀа веача уже вай да-нана а дукха яккхийра яьшканаш цхьа чӀоь эр ду вай. Уьш кечйина, чу шайн мотт-гӀайба ерг ма. ЦӀа бахка кечбелла хьаллакх? Второй разрешение цӀа дахка аьлла. ЦӀа ца даьхкаш ца довла. Юха оцу буьйсанна дӀа а вахана тхо шиъ Ӏуьйранна и начальник областного управления сельского хозяйства Жигулёва фамилия ю цуьнан, дагайогӀу суна, сан книжки тӀехь ю, трудовой книжки, цхьаьна ма яй. Жигулёва, цӀе хӀума дага ца йогӀу, начальник областного управления сельского хозяйства яра. Иштта цунна Ӏуьйранна юха дӀадийци, иштта положение ю. ДӀа ца вахча сан волу сан, дӀа са аьлла. Цо дуьхьало ца йи, трудовой книжки тӀе отметка а йина, тӀе куьг таӀийна дерриг, шен фамилия а язйина. Дера элира со, Дела дуьхьал бакъ дага ма догӀу хьуна. Дика дерг, вон дерг. Если вам там не понравится, приезжайте обратно к нам, бахара кхо зудчо. Йоккха онда стаг яра хазне сан начальник областного управления сельского хозяйства яра. Иштта. Юха 59-й годехь. Дела, 59-й. ЦӀа догӀу хан ю чохь? 59-й ду, тхо цӀа даьхкина хан. Июнехь цӀа даьхкира бохуш ву-кх со. Аьхкан тӀе даьхкина. Цхьана баттахь бен ас боху, цигахь болх ца би? Баьста. 59 год. Юха тхо цӀа даьхки, цӀа даьхкича, 59 год, вагон чу хьадаьхкина. И Элсинджер, и семьяш яра, кхин дага ца догӀу суна. ЦӀа даьхкича тӀаккха кхузахь, хӀора шен-шен ярташкахь гондахь шен-шен колхозаш яра. Махкахь яра, Тевзанахь яра, Хоттанийчохь яра, Аржанахь. Шайн-шайн колхозаш. А вай юьртахь хӀун дара хьо шу тӀедаьхкинчу хенахь, муха, Ӏедал муха хӀун дара? Вай юьртахь, Дала гечдойла, председатель колхоза Арсханов вара. Самраил. Самраил вара, Самраил, председатель колхоза. ТӀаккха юьртда мила хилла? Юьртда Дагаев СаӀид вара. СаӀид, юьртда. ТӀатӀа оцу СаӀид. Вай ТӀатӀа олура, СаӀид вара юьртда. ТӀаккха иштта. 59-й год ду-кх, дуй? 59-й год ду, тхо цӀа даьхкича. Юха оцу июлехь со сразу главный зоотех хӀокху вай колхозе хьажийра вай юьрта. Главный зоотех хьажийра. Вай догӀана третий отделение яра? А? КхоалгӀа отделение ярий вай? Третий отделение ярий вай оцу колхозе йогӀуш? Ша-ша яра. Ша-ша яра. Шен-шен яра. Вайниг дела, вай колхоз. Вай колхоз цӀе хӀун хилла тӀаккха? ХӀинца хӀун яра? «Путь коммунизм» ярий? «Путь коммунизм» яра. Вайниг «Путь коммунизм» яра. Со галсаваьлла Хоттаниг Карл Маркс яра. Хоттаниг Карл Маркс яра. ХӀара сехьара Орджоникидзе яра. А тӀаккха Эльсинджерниг? А? Эльсинджерниг? Эльсинджахь ша колхоз яра. Церан колхоз цӀе муха яра? Дера, церан колхоз хӀинца сихвелча дага ма ца йогӀу суна. Дика ду тӀаккха. КхидӀа догӀун, болх догӀун, беш догӀун, кхузахь догӀун. ХӀокхузахь, хӀокху колхозахь, вай колхоз «Путь коммунизм», пхеа баттахь болх бира. ТӀаккха со призыв хилла арме дӀахьажийра. Муьлхачу шарахь? Оцу 59-й года дара иза, октябрехь. Октябрехь. Армехь мичахь хилла? Армехь дуьххьара город Лиепая олуш яра, Латви, Латвийский ССР. Я, Прибалтика. Шарахь цигахь учебный отрядехь дийшира оха. Военно-морской школа шен кхаькхира цигахь. Морфлоте хьажийна со. Балтийский флот яра. Балтийский флот. Цу хенахь дважды краснознаменный Балтийский флот. Юха шарахь тхо деш а долу, специальность массо хӀума а елла. Юха дӀай-схьай хьовсийра-кх, цхьаберш Союзехь биссира служить деш. Со Польше хьажийра. Соьца цхьа нахчий вара. ЦӀе яккхал? Бамбатов Салавди бохуш. Церан юрт. Малгобекана гена йоццуш ю церан юрт. ЦӀе со сихвелча. Юха иштта Дагестанера цхьа накъост вара. ЦӀе дага йогӀу? Жамал бохуш вара. Жамал, хӀаъ. Жамал, хӀаъ. Фамилия Селинского. Дика ду тӀаккха. Жамал вара. Ваха? Кхо шо оцу морфлоте. Хоттуш вара со. Мача шо даьккхира армехь? Армехь диъ шо даьккхира. Диъ даьккхира. Польшехь оха кхаамо штабехь служить дина при офицеров, до офицеров, да? Кораблаш тӀехь тхо кӀезиг хилар. Хилар. Офицершца цхьаьна служить деш. Боевой информационный пост олу-кх цара. Иштта кхо шо Польшехь даьккхи, Латвехь шо даьккхира, диъ шо даьккхира. ТӀаккха муьлхачу шарахь тӀевеара хьо армера? 59-й года октябрехь кхузара дӀадигира. 59-й дӀадигина ду тӀаккха. 30-й октябрь дара. Дала гечдойла хӀара. Офицерш шена-шена дӀай-схьай бекъбара. Ну, да, покупательш олу цара. Покупательш. Покупательш олу цара. Ханиг дага вогӀу суна, капитан вара. Ша капитан Носов ву аьлла, шен мара хьалаьцна. Капитан Носов ву аьлла, дика накъост вара. Иштта. Диъ шо даьккхина оцу морфлотехь. Дика ду тӀаккха, цига армера цӀа веанчул тӀаьхьа тӀаккха кхидӀа болх болийна хьайн, дӀа болх бина? Армехь цӀа ца веара, армера. Ас цигахь воллушехь сайн диплом кхузара дӀаяйтина ма ярий? Кхузара дӀаяйтинера диплом, суна хьан яйтина хаьа ас. Польше дӀаяйтинера, адрес военной часть яздина. ТӀаккха дисциплина дика яра уьш, поступать дӀахоьцуш бара досрочно. Кхо бутт хьалха дӀахецара. ТӀаккха ас кхаанхьа яздинера заявление Тимирязевский академии, Кабардино-Балкарский госуниверситете, Белорусский сельхозакадемии. Кхаанхьа заявление яздинера цигархьа. Юха уггар хьалха ответ суна Белорусский сельхозакадемера деара. Ответ деара, цу чу йоккха И плакат дара целый, шайн учебный отрядаш. Ну, рекламный дон, корпус тӀехь йолуш. Да, иллюстрационный материал яйтина. Юха иштта кхо бутт хьалха, 1963 годехь, июлехь ду хаа сан, августехь цу Белоруссия со дӀавахийтира цара, поступать дан. Поступать дан делларш совсуш, буьтуш, студенташ хуьлу, защищать. Поступать ца далой, юха дӀа а вахана, хьайн военный часть дӀа а вахана, кхаа баттахь дослужить дина тӀаккха. ЦӀа ваьлча. Кхо бутт беш. Хьо деш служить дина вале, кхо бутт бале дӀа вахийтира цара, частера деша. Иштта удачно на тройку сдавать йина, без конкурса чекхвалийра, хӀунда аьлча со арми вахале пхеа шарахь болх бина вара совхозехь, оцу тукманзехь. ТӀаккха и зоотехнический яьккхина, и диплом иштта яра. ТӀаккха направление юха зоотехнический поступать веш ву хӀара аьлла, академехь. Цхьа а конкурс йоцуш со зачислить вина яра цара. Ну, всё равно хьан ду, жима болх бина, опыт хилла, цундела зачислить. А цигахь дон, зачислить винчул тӀаьхьа дон, юха цигахь доьшуш, заочно доьшуш волуш дон, цигахь Ӏий хьо я цӀа веа хьо, хӀун де ахь? ЦӀа ца веара, цигахь шина шарахь герга стационарехь дийшира. Академехь. Юха призыв яра, специалисташ сатоьхуш бу аьлла. ТӀаккха техникум яьккхина, и специальность еш берш, тӀаккха второй, третий курсехь берш призыв яра, колхозаш, совхозаш баха беза специалисташ аьлла. ТӀаккха иштта со колхозе вара тӀаккха. Мича хьан вайтехь? Мстиславский район бохуш яра район. Колхоз имени Тельмана бохуш. А область хӀун яра цуьнан? Могилевская область яра. Могилевская область, Белоруссия. ТӀаккха со главный зоотехник цу Тельман колхозе вайтира. ТӀаккха до 68 года. Октябрехь. 1968 года цӀа веара со. Юьрта веара? Юьрта ца хьажайра со. Баккхийчара вай цӀа верза, цӀа верза баьхна хӀетахь. Цигара и болх Ӏадда а битина. Ӏадда а битина. Юха вай начальник отдел кадров вара-кх, Магомед бохуш вара, цӀе дага йогӀу суна, онда воккха стаг вара. Кадраш распределять деш мичахь схьа. Вара, вара. Аха. Юха оцу гӀалахь со цара Бердкъал хьажайра главный зоотехник. Колхоз «Советский Россия» олуш яра. Бердкъал. Цигахь болх бира шина шарахь герга. Юха цара цигара Шела районе балха хьажай. Майртуьп. Делан 20-й партсъезд ю бохуш ву со. 20-й партсъезд яра. Иштта цигахь мел болх бира хӀинца дага ца догӀу суна сихвелла шара. Юха цигара хьала, юха вай цӀа верза, цӀа верза бан, хьан цӀа вирзира Тевзанахь. Тевзанахь юха. Тевзанахь юха. Дукха схьаера Авторханов Абу, хӀетахь бригадир вара меш ву со вайн юьртахь. ТӀаккха иза 68 годехь ду и? А? 68 годехь ду и? А, цу тӀехь ду уже. Уже 73-й, 4-й годехь ду. А, 73-й? 70, да. 71-й, 70-й ду хӀокхузахь. 71-й ду аса Авторхан Абу заменять веш. И деша ваха везаш вара, заочно доьшуш вара Орджоникидзехь, экономист. Иштта деша дӀаваха везаш вара, хьо Ӏехьа и цӀа валаза бригадир аьлла, бригадир хьайн кхузахь. Цхьана шарахь шина баттахь сов иштта болх бира. ТӀаккха юха иштта хӀокху вайн бригадехь тонка лелош, вайн бригада, тӀаккха Элсинжарниг, Хоттаний, цхьа босса план яра елла, 25 гектар лело дезаш дара тонка. ТӀаккха и тонка лелош, вайн бригада, вайн наха дика болх бира. 100 цӀа дара хьуна цхьа цӀа тӀетоьача. 99 семей. Первый сезонехь, шина сезонехь, шина бӀаьста дийна тонка хӀокху вайн белхалошца, вайн юьртахошца. Хьалхара шарахь 99 семья яра, шолгӀа шарахь бӀаьста 99 семья яра. Вай юрт хьалха а яьлла, тонка дӀалуш. ХӀетахь тайпана Шото валара, Дахаев Наж бохуш, первый секретарь райком партии вара. И дукха Ӏуьйранна дӀай-схьай вогӀура. Ас и цхьа даккхийра боьшканаш дӀакерчош оцу вайн полехь тонкай тӀехь. Тахана цхьана зудчо тонкай тӀе хи доттара, кхана вукхо дотта ма дезий? 500 литр жоьжа дукха даккхийра боьшканаш яра. Уьш дӀай-схьай уьш керчош. Кханенан олий царна и бош кечдора. А Тапаев Ваха. Ваха вара, хӀетахь бензовозехь хи кхоьхьуш. Ӏуьйранна цунна и бошканаш кечдой. А цуьнан ваша Тапаев Адам бохуш вара секретарь. И Дахаев, и Нажи секретарь райкома дӀай-схьай лелаш. Цо аьлла хиларх, совхозе чу ма верзарий, хьалха хӀокхуза вогӀушехь вогӀу бара. И хӀун Ӏовдал стаг ву цигахь, боьшканаш дӀай-схьай керчош. Ӏуьйранна. Юха Адам аьлла, Наж Дахаевич, Наж Дахаевич, ма аьлла, Ӏовдал вац хьуна, дежа а деш вогӀу, охьангара хала хьалавалийна ву хьуна. ХӀетахь, действительно, вайн Сукуев Султан, хӀетахь чӀогӀа дика стаг вара, Хатуев Хьамид бохуш вара председатель колхоза. Начальник управления сельского хозяйства веда болх бина, хӀара колхоз вайн атта ца юш хилла, цундела хьавеана иза. Иштта Адам аьлла, ма аьлла, и Ӏовдал ву, иштта, иштта деш хьавеана ву, тӀо хала хьавеана ву. Юха числохь, юха цхьа муьлха де хилла хаьа суна, бюро валор ву, хьан иза а валаве, хьо а вола, берш бюро бохур болуш ву массо а юьртара. И валаве бюро аьлла. ТӀаккха дӀадахана, бюро дӀадахча, массо а маьӀ-маьӀне колхозашкара председатель хьалагӀаттош, бригадираш хьалагӀаттош, отчёт йоьхуш бара. Эххар со хьалагӀаттай, председатель ца гӀаттай, Хатуев Хьамид ца гӀаттай, я Адам ца гӀаттай, хьалха хьагӀатта. Юха сайн цӀе а йийци, фамили а йийци, бригадир номер третий ю тхан бригада, цигахь ву. План 25 гектар ю, тонкий. Где-то около 22-23 гектар дӀа а йийна, иштта 100 герга семья ю, болх беш, дика болх беш хьабогӀуш бу уьш, элира. ТӀаккха мел йисна дӀае, элира цо. Я 2 гектар, ах гектар елахь, шиъ елахь, кхин сов яц, элира цо. Так, и дӀаде маца тоьар ду, элира. Кхо-диъ де, сила мел делахь, диъ-пхи де тоьар ду суна, элира ас. ТӀаккха ахь хӀун де, элира цо, со иштта, оцу бюро чохь райкомехь. Кхаа де дийнахь, хьайн тонка дӀадийна а валий, хьайн бочки-мочки сдавать дийр ду ахь царна. Отныне хьо инструктор орготдела райком партии ву хьуна, белхало. Кхетий, кхетий, элира ас. Юха партал хьалаиккхи Хьамид, Хатуев Хьамид, член бюро вара ша, цуьнан голос яра вистхила къамел дан. Всё, а тӀе, ему же надо тоже расти, элира, хьалавала ма веза. По движению, балха тӀехь хьалавала ма веза. Что вы бригадира там не найдёте, элира. Иштта дӀайигира цара райком партии инструктор орготдела. Иштта дӀавоьду ша ван, юха и колхоз лелина а ца юш яра. Со, Баширов Заур, Дала гечдойла, и начальник управления сельского хозяйства вара, а ца юш и колхоз яра. И орготдела инструктор волчара цу колхозе главный зоотехник хьажай, начальник управления Заура а цига председатель колхоза хьажай. Нисса шина-кхаа шарахь оха шимма и а ца юш и колхоз ведущий передовой йина. ТӀаккха и Заура юха кегара начальник управления сельского хозяйства хьавалийра. ТӀаккха цу юкъе иштта цхьа шо, ах шо дуьйлира. Цо элира: «Охьавала хьуна главный зоотехник юха района. Дера вайн колхоз лелина дукха йоккха колхоз ма ю». А цу юкъ йогӀуш хӀун ярташ яра? Колхоз лелина юкъ йогӀуш ярташ билгалъяха? Колхоз лелина чу йогӀуш ЦӀен Ведана яра, Хораш яра, Дишна Ведана яра, тӀаккха Макаш яра, хӀун иза, Семашкахь точка яра, тхан Горогорскехь точка яра. Дукха чӀогӀа разбросанный колхоз яра. Делахь, хьавала луург дара суна главный зоотехник, хьуна ма хаьара, колхоз йоккха ю, болх хала бу. Хьавала луург дара аьлла. Цо юха, со шеца болх бан, Главный секретарь района хьавалийра. Цуьнца болх бира. ТӀаккха иштта юха цара инструктор орготдел райком чу вигира. ТӀаккха оцу чуьра госинспекция ма яй вайн, Загалаев ХӀади даргӀар и вара главный госинспектор. Со второй инспектор ву аьлла, государственный инспектор по закупкам и качеству сельхозпродукции аьлла, при райисполкоме. Иштта цхьаьна болх бира вовшашна. Цхьаьна болх бира, юха вайн хӀетахь оцу шерашкахь болх беш, Дахаев, Дахаев вац, хӀара Махури Гилани вара райком секретарь. Со и передвижение цо йора дукхахъерг. ТӀаккха юха хӀара вайн колхоз илла-билла хьавагӀа аьлла, цаьршимма дехар а дина. Юха оцу Сакаев Мухьаммад цигара райком секретарь аьлла хир дара-кх, иштта вайтахь дӀаса аьлла. Юха цигара секретаро элира, вон царна лууш аьлла. Юха шинхьа болх беш вара, госинспектор вара, хӀара, юха хӀокху вайн совхозехь болх бойла нисделира-кх. А главный госинспектор вахана вара, на усовершествование Москва вахана вара. И цӀа валлалц шаьш ладугӀур дара районехь по заготовкам аьлла. Юха февраль баттехь, февралехь 1982 годехь хӀетахь кхузахь болх бира-кх. ТӀаккха болх кхузахь дона тӀаьххьара чекх маца белира? Кхузахь главный дера болх бира. Юха трудовой книжки тӀехь масал шо кхаччалц. Пенсие вахча дӀавелира хӀинца. ТӀаьххьара вай книжки тӀехь хьаьжжина хуур дара, масал шо вай дӀаделира. 1995 годехь закрывать йина книжка. Бан ма боху, 1997 год дӀакхаччалц бира. Вайн совхозо налог дӀа ца елла районана. ТӀаккха и промежуток, и ши шо, ах шо сов вай трудовой стаж юкъа яхийта йиш яц хьуна аьлла. Эцу меттехь йолу секретарь Эсилас и аьлла. Иштта по декабрь включительно 1995 год болх бина аьлла, книжка закрывать йина. Иза 94-й года вай тӀом бара дона, цара йолу тӀаьххьара дона, дӀадерзийна хир ду-кх дона. ТӀом болх хир 94-й год дара вайн. ХӀа. И тӀом болу бара. ТӀом. Оцу балхара со дӀаваьлча уже пенсие ваха хан тӀе кхаьчнера. ХӀокхуза вайн Эвлистехь капитер яра-кх, Дала гечдойла, Хусаинов Абу-Хьасан вара цигахь. Председатель предприятия «Ведено» аьлла яра цуьнан название. Цуьнца цхьана шина шарахь герга болх бира. Цо элира, буьйсанна сторож, хӀара вайн ши кӀант дийнахь болх беш ву аьлла, зачислять вира со. Со буьйсанна сторож ву аьлла. Юха дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнца болх бира. Цуьнца болх бира, совхозера дӀа а ваьлла уже. ТӀаккха и тӀом хьабеара вайна хӀинца, последний тӀом буьйсас. И тӀом бале юха Гилани фамилия хӀинца Асаба юй? Гилани Асаба вайн юьртахо. Цуьнан кооператив ма яра юххехь. Делан вахьа ши кооператив юххехь яра. Шен-шен хьажахьа аьлла. Цо алапа луш оцу Гиланис. Асаба Гиланис ахча а луш. Цигахь